Günaydınlar. Orman kampımızı burada bitiriyoruz. Bölge değiştiriyoruz. Regensburg'un içine arabamızı götüreceğiz. Gezmeye devam. Buradan yol kenarından ayrılıyoruz az sonra. Görüşmek üzere. Keşfetmeye devam. Dünya Kültür Mirası seçilmiş burası. Bakalım neler göreceğiz. Almanya denilince aklınıza ilk ne geliyor diye sorsam ne dersiniz? Puslu havası, üzerinde duman tüten sanayi şehirleri, fabrikaları, disiplinli Alman halkı. Gurbetçilerimiz. Sanırım bu ülkeyi milletçe bilinçaltımıza endüstri ülkesi diye kazımışsınız. Bu yüzden çoğumuzun seyahat listelerinin baş sırasında yer alan bir memleket değil, hani en fazla kalkar Berlin'e giderim diyorsanız kesinlikle yanılıyorsunuz. Avrupa'da geçmişten günümüze kadar mükemmel bir şekilde korunmuş olan ve Ortaçağ Avrupa'sının tarihine ışık tutan birçok şehir vardır. Bunlardan bir örneği de bugün hayranlıkla gezmeye doyamadığımız Regensburg'tur. Regensburg'un dar sokaklarında ilerliyoruz. Antikacı dükkanları var. Böyle eski şeyler. Kapıya bakar mısınız? Evet, şu radyo çok dikkatimi çekti. Bu radyoyu hatırlayanınız var mıdır aranızda? Çok zengin bir tarihe sahip olan Regensburg'da gotik mimari tarzı ile yapılmış Regensburg Ortaçağ evlerini ve müzelerini mutlaka görmelisiniz. Tam bir nostalji yaşıyoruz. Evler, laterneler, muhteşem yarı ahşap. Biz burayı çok sevdik. Regensburg'un eğri büğrü evlerinin bulunduğu dar sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz. Buralarda aynı zamanda alışveriş için çeşitli mekanlar var, atölyeler var. Şunlardan bir tanesi göstermek istiyorum. Çok enteresan. Devam edelim. Dediğim gibi evlerin her biri sağa sola yatık durumda. Burası da antik eşyaların satıldığı bir mağaza. İçeride çok ilginç mobilyalar var. Eski resimler, tabaklar, duvar tabakları, süsler, çeşitli süsler satan, dekor malzemeleri satan bir atölye. Bu şekilde gece kıyafetlerinin satıldığı atölyelerde mevcut. Kuyumcular var ve antik eşyalar satıyor özellikle onlar. Bu şekilde göstermek istiyorum. Sokaklara bakar mısınız? Küçücük sokaklar, buralara sadece bisikletle girebiliyorsunuz.
Bunun haricinde araçla giriş imkanımız yok. Şöyle göstermek istiyorum. Belki bu sokağa baktığınız zaman evlerin durumunu göreceksiniz. Müthiş derecede eski bir şehir ve çok güzel kurulmuş. Epey arkaya doğru kaykılmış bir bina. Tabii çekimlerden fark eder misiniz bilmiyorum ama biz burada gözle görüyoruz. Binaların tamamı sağa sola yatmış durumda. Arkaya doğru, öne doğru. Hepsi eğri bölü. Ama kaç senelik binalar. Hepsi çok güzel kurulmuş. Tahmin ediyorum bu durumda normal. Burada da bir fıskiye havuz var. Şehrin merkezinde sürekli böyle ufak meydanlar ortaya çıkıyor. Alman halkı savaş sonunda aslına birebir uygun şekilde şehri restore etmeyi başarabilmiş. St. Peter Kilisesi'nin önündeki meydanda bulunan bir fıskiye havuz var. Bu da çok tarihi bir eser. Üzerinde bir kartal heykeli var. Beşiktaşlılar görmesinler. Havuz şu anda çalışıyor. En azından su yok içerisinde. Fıskiye havuzu. Dış duvar cepheleri de işlemeli. 400-500 senelik eserler. St. Peter Kilisesi'nin ana girişinin bulunduğu meydanın önünde bir anıt var. Aşağı yukarı 5 metre boyunda. Ve burası da yan cephesi kilisenin şu ortada görmüş olduğunuz kapıda binanın ana girişi oluyor. Bu heykel Bayern eyaletinin kralı 1. Ludwig'in heykeliymiş. Şu şekilde göstermek istiyorum. Atın üzerinde, elinde de bir krallık abidesi var. Evet, burada ilginç bir fıskiye havuzu var. Şu anda çalışıyor, su akıyor. Şimdi şu belediye sarayının olduğu noktaya gideceğiz. Her tarafı ilginç arkadaşlar. Buram buram tarih. Görüyorsunuz. Burası biraz daha kalabalıklaştı. Sokakları da alalım. Her tarafa girme imkanımız olmayacak. İkinci Dünya Savaşı sırasında bile bombalamayı dokunamadı. Şimdi UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan Regensburg, Orta Çağ'ın merkezi, Almanya'nın incisi olarak kabul ediliyor. Regensburg'un tarihi sokaklarında ünlü St. Peter Kilisesi'ne doğru ilerliyoruz. Arka planda St. Peter Kilisesi gözüküyor. Şu şekilde gösteriyorum. Birazdan onu en iyi şekilde görüntüleyebileceğimiz noktaya ulaşacağız. Görüyorsunuz, binaların her biri orijinaline sadık kalınarak kurulmuş. Mimarisi harikulade. Ve hepsi arkaya doğru yatık arkadaşlar. Evlerin hepsi eğri büğrü.
ama aslında uygun şekilde korunmuş, muhafaza edilmiş, bugüne ulaştırılmış. Süslemelerini yakından çekmek istiyorum. O yüzden biraz yaklaşalım. Evet, gerçekten harika işlemeler var. Harika heykeller var dıştan. St. Peter Kilisesi restorasyon çalışmaları nedeniyle şu anda kapalı. Zaten pandemi de var. Ayin de yapılmıyor. Orta Çağ ruhunu çok iyi yansıtan bu şehirde binalar birbirine uyumlu, pastel renklere boyanmış şekilde. Alman halkı gerçekten tarihlerine sahip çıkmayı çok iyi başarmış. Regensburg rahatlığı ve güzelliğiyle hayranlık uyandıran bir şehir olmakla birlikte şehrin modern görüntüsüne uyum sağlayan Orta Çağ binaları detaylı bir gezintiyi gerçekten hak ediyor. Almanların tarih ve kültürlerini nasıl koruyup kolladıklarının en güzel örneği olan Regensburg, yemyeşil doğa, göller ve belki kilise olacak ve kartpostalları aratmayacak kadar güzel olan manzaraların yanı sıra Orta Çağ'ın tam anlamıyla yansıtan kasabaları, kiliseleri ve sanki masal diyarından kopup gelmiş şatolarını görebilirsiniz. O kadar güzel ki günümüzü hatırlatan arabalar, cep telefonları, teknolojik aletler olmasa bizler Orta Çağ'a ışınlandık diyeceğim. Böyle şehir gezilerinde en çok ilgimi çeken şirin şirin sepetli bisikletler. Efendim, şey yapacağız şimdi, o köprüye doğru gideceğiz. Kenara bak, gel bak. Şurayı alalım mı? Şurası çok güzel. Evet, küçük daracık bir sokağa giriyoruz. Evleri korumak için araya bunları yapmışlar. Nasıl kemer yapmışlar değil mi? Kemer yapmışlar, birbirlerine yaslanmasınlar diye evler. Bu kadar daracıklar. Dünyanın gerçek bir harikası, yerliler dediği gibi taş köprü birkaç kez tahrip edildi ve neredeyse sıfırdan restore edildi. Buradan tarihin merkezi muhteşem manzarasını görebilirsiniz.
Karavanla 9 gün maceramızın 3. rotası olan Regensburg'u bu romantik şehri bir filme sığdırmamız tabii ki imkansız. İkinci bölümde görüşmek umuduyla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.